Al-Ghazali wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila Sayyidi Saman Madani wa ila Sayyidi Syekh Sabanjari wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Mutin Al-Mandili annallaha yadaka syamir rahmal maghfirah wa yidu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak mengucap syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat, walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib, kemudian kita teruskan dengan wirid-wiridan dan diteruskan dengan doa, kemudian kita teruskan dengan rutinan kita. Di setiap malam Selasa kita mengadakan majelis ilmu, pengajian, menambah-nambah nilai ibadah kita, menambah-nambah timbangan kebaikan kita, yaitu membaca kitab Penawar Bagi Hati yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan amaliyah rutinan kita ini, istiqamah kita ini menjadi sebab kita selamat dunia, selamat akhirat, dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan, apa yang kita niatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kita menyambung pelajaran kita sampai kepada dan berkata Imamul Ghazali di dalam kitab Al-Arba'in, ketahui jazidin olehmu bahwasanya bagi ikhlas itu ada hakikat dan asal dan kesempurnaan. Maka ini 3 rukun jazidin. Dan bermula asalnya niat. Jadi asal ikhlas itu yang pertama adalah niat. Artinya jazidin menghendaki akan wajhullah Subhanahu wa ta'ala. Artinya niat bujur-bujur kadada nang lain kecuali menghendaki ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nang pertama. Jadi bila orang hendak begawi napa aja nang kita gawi nang ngaran ikhlas itu jazidin mesti ada niat. Niatnya napa dulu? Nah, niatnya disuruh Tuhan bang sudah aja. Tuhan bang menyuruh sudah. Nah niatnya tadi itu karena Allah nang menyuruh. Nah itu jadi yang pertama. Karena padanya lah ngarannya ikhlas. Dan bermula hakikatnya, hakikat itu kita nang sebenar-benarnya bang. Nang ngaran ikhlas itu apa? Menafikan campuran daripada niat. Menolak, menafikan itu kita menolak campuran-campuran nang mencampuri daripada niat kita tadi. Kan kita misalnya nak ke masjid ya, nak langgar, apa pengajian bang. Nah, nak pengajian, salajur aja sih makanan bang biasanya aja. Nah, jadi kalau nang hakikat nang sebenarnya itu, nah panang tujuan kita lillahi ta'ala tuh bang sudah.
Kadang-kadang imbel-imbelnya kan orang tuh salajur menyalajur tuh, padahal walaupun boleh aja bang menyalajur tuh juga ikhlas juga ngaranna, cuman nomor berapa kayang lah. Kalau nang bujur-bujur itu ya tadi tuh bang, karena disuruh Tuhan tuh bang sudah. Kada ada lagi nang lain. Bini pang membawai tadi aja kada bini ya kolera ya aku aja. Nah jadi sama-sama mudahnya kata jadi ya Tuhan ikam tuh karena aku karena binimu aja jangan dicari-cari tuh, cuma tuh kada mencari itu bang ya Allah, karena termasuk ikhlas juga itu. Nah cuman nang bujur-bujurnya itu tadi itu kada bercampur sebenarnya. Dan bermula kesempurnaan aja kita, sempurnanya ikhlas itu benar jadi benar tuh bujur-bujur sudah. Kenapa kena ada penjelasannya di bawah nih lah. Dan bahwasanya benar itu baginya 6 pangkat. Jadi kalau orang sudah bujur-bujur ikhlas itu gawiannya kadang-kadang menyenyalah lagi sudah. Bujur bang sudah, luar dalam hati dan anggotanya sama. Itu benar ngarannya. Nah, sesuai aja bang ya sidin tuh dasar mulai dahulu sih tuh kayak itu bagus aja orangnya aja. Kada pandirinya wara mudahnya tuh, kada inya nang omongannya aja, kada inya apa ngarannya. Nya kadang-kadang kita tuh lah hati ikhlas, di luar kada. Ada nang di luar nah, tapi di dalamnya kada. Jadi orang nang benar itu jadi Imam Ghazali kena telah ada kena napa yo bujur kedua-duanya, luar dalam sama. Maka jisin barang siapa sampai ia kepada sekaliannya akan pangkat sempurna, niscaya patut dinamakan akan dia dengan Siddiq. Siddiq tuh makanya si Abu Bakar tuh ngarannya Abu Bakar As-Siddiq. Siddiq tuh artinya bujur bang sudah semuanya. Ada lagi sudah nang bercampur-campur tuh gawian Sayyidina Abu Bakar tuh apa jar Nabi itu bang sudah. Bila Nabi menyuruh semuanya, ayo umpati aku, padahal bini ada, anak ada, mengiringi Nabi itu. Membawa apa? Kada bebawaan kan mengumpati, yaitu orang bujur tadi sudah. Kada ada lagi sudah napa karena nang lain tuh mengatakan nang lain tuh ada lagi sudah. Nah jadi jadi barang siapa sampai ia kepada sekaliannya akan pangkat sempurna, bila orang tuh sudah sempurna sudah, maka patutlah dia itu dinamakan Siddiq. Artinya yang banyak benar, banyak gawiannya tuh nang bujur-bujur sudah, sesuai sudah. Lawan aturan-aturan yang disyariatakan tuh sesuai sudah. Nah lalu nang 6 pangkat itu napa? Nah, supaya kita bisakan ini mulai bulan Sya'ban semalam kisah ikhlas saja nih ya lah. Belum habis-habis lagi aja beberapa kali turun sudah. Sampai tahalat bulan Ramadan ya belum juga habis. Nah makanya kita bisakan sedikit. Jadi kesempurnaan orang nang benar nih lah. Artinya kalau sudah orang ikhlas buju-buju tuh ya benar ngarannya. 6 jesiden. Pertama, benar pada perkataan, pada segala kelakuan. Jadi ya jual tadi tuh nang dipandirakannya tuh kada ada lagi sudah. Nah jaka kita istilah kita tuh lah nang kada jadi jar. Kada jadi gan ja. Cuma kapian ja ini semalam. Anu ragu-ragu seorang aja. Nah tuh kada ada lagi sudah. Orang nang ikhlas lillahi ta'ala tuh jadi bang sudah kayak apa kah? Tapi anu duit pian sontok kan dipakai orang gasan nang masjid kan, dia gasan anu, dah biar sudah aja. Nah itu ada nang kita ini kan kadang-kadang ada campuran-campuran tadi itu bisa kada jadi. Nah jadi orang nang bujur-bujur jesin sempurna tadi itu perkataannya nih benar pada segala kelakuannya, artinya napa nang disambatnya itu sesuai. Kada ada lagi sudah istilah nang apa ya jualan tadi itu. Kayaknya kan kalau saya kan dia aja. Padahal kita berniat sudah. Pian guru misalnya yang Allah kena bila bulan anu kena pian ulun bawa ke Jawa aja misalnya atau bawa umrah aja misalnya tiba napa kah anunya kada lawas napa nih pindah hilang bunyinya nih kada jadikan dulu kita aja. Nah hitungannya mendustai hati tadi itu ada benar jaka istilahnya tuh ya kalau nang itu jadi orang nang napa ngarannya nang sudah makam sempurna tadi itu tuh benar bang sudah perkataannya tuh kada ada lagi sudah nang istilah begayaan kada jadi kemudian pulang kada apa istilahnya tuh kada benar lah dianggap itu kada ada lagi sudah jadi benar pada perkataan pada segala kelakuannya. Satu. Yang kedua Jesiden benar pada niat. Kayak apa benar pada niat itu? Niatnya bujur-bujur.
yaitu bersih padanya oleh yang menyeru kepada kebajikan. Artinya Jesiden tiada bercampur dengan yang menyeru kepada kejahatan. Jadi kalau orang telah misalnya hendak sembahyang, ya Allah, jadi orang sembahyang itu kan nang pertama nang menyuruh sembahyang tuh Allah. Kemudian pulang kadang-kadang tuh apa ngarannya pas sesuai bini solehah, ya kalau anak orang soleh misalnya, ayo bah tuh bah azan sudah. Jenang bini ayo tuh nah orang parak nano sudah, parak amat sudah. Iya bisa ya aku sembahyang aja. Jadi mudahnya apa ngaran kita tuh padahal bisa kada jadi. Nah kalau orang nang bujur-bujur nang niatnya tadi itu jadi kada ada lagi sudah campuran-campuran tadi tuh. Jadi kada ada lagi nang tak ubah. Aku jangan kayak tadi rencana di rumah pang nyebepandir di langgar di masjid misalnya. Tadi rencana seorang di rumah cuma mamanya menyuruh-nyuruh benar aja apa ngarannya tuh itu orang pengajian tuh orang aja. Jadi kita tuh asalnya lillahi ta'ala, padahal kan yang pertama bersih padanya, kada ada lagi sudah pokoknya aku menuntut ridha Allah, pokoknya aku hendak sembahyang ini karena hendak mencari nilai daripada Allah Subhanahu wa taala, kada ada yang lain. Nah cuma ya tadi kadang-kadang dalam perjalanan ibadah kita tadi itu ada nang lain nang menyeru, selajur aja turun situ. Kalau dadangaran dia datang misalnya tuh caleg datangin aja, kalau bagi 100.000 seorang aja turun ya orangnya. Nah mudahnya tuh kan bercampur ngarannya bercampur-campur. Nah jadi pokoknya kita nih bila sudah yakin gawian kita baik itu siapakah turun lagi sudah. Ada lagi memang adat kita sudah kebiasaan kita, pokoknya misalnya itulah kalau malam Selasa pengajian ya hujan kah apa ngarannya tuh nang imamnya sidin terlambat kan misalnya, nah aku lillahi ta'ala hendak turun sudah. Nah jadi nangaran benar pada niat ini ya sidin kada ada lagi campuran-campuran nang niat nang lain tuh kada ada lagi sudah. Apalagi dicampur dengan menyeru kepada kejahatan. Apalagi nang tabuat niat nang jahat selajur menyalajur tapi ada nang jahatnya makin nyai kada. Maka jika ada padanya campuran maka sungguhnya telah luput oleh benar pada niat. Nah tapi bila ini ada salajur menyalajur tadi nih, apalagi ada campuran nang jahat ya siden. Apa ngarnya? Kamu kada kalanggar itu ada apa namanya tuh mantan nikam ada di langgar itu. Ya lah salajur melihat orangnya kayak poin aja misalnya. Jadi salajur nang kada bagus itu niatnya ada. Nah ini itu jesin berarti orang tuh kada benar lagi sudah. Kada benar lagi sudah niatnya. Dan yang kedua ini kembali ia kepada ikhlas ya sudah. Kemudian yang ketiga benar pada cita-cita seperti mencita-cita oleh seorang atas bersedekah jika ada baginya harta. Nah jadi aku mau berduit kena hendak menyumbang ngajar. Mun ada duit, nah kan belum ada duitnya lagi nih, mun ada aku kena hendak membuat tajwa 200 ya misalnya. Dan cita-citanya itu terkadang dhaif, arti dhaif itu tidak terlaksana. Kadang-kadang niat kita tadi itu tuh bisa kada jadi, karena kan mun aku ada duit kena aja saya membuat juga aja. Nah niat kita nih, kalau orang benar-benar jesiden pada cita-citanya lagi kemudian terus dulu. Dan cita-citanya itu terkadang dhaif, artinya tidak terlaksana. Kan bisa juga kita tuh kada ya kan kada ada duitnya tadi tuh, kada tagawi ya. Lagi taradud atau ragu-ragu dan terkadang putus lagi kuat. Maka cita-cita yang putus, cita-cita yang kuat yang putus ini dinamakan akan dia yang benar kuat. Jadi maksudnya apa ya? Artinya jadi amun kita tuh sudah buju-buju bercita-cita ya Allah. Nah bila kita sudah berniat pas ada harta misalnya amunnya kada ada jangan dikisahkan, ini kisah ada dahulu. Amunnya ada langsung lagi sudah langsung niat kita nang dahulu tuh dibujurakan kan kita benar pada cita-cita kita niat kita tadi tuh. Jadi kita mun aku ada duit kena 1 juta kan 200 saya nak membuat kalanggar tadi tuh tiba-tiba diberi Tuhan duit. Ini sudah putus kita sudah yakin, sudah pasti sudah diniatakannya tadi itu.
Jadi Presiden kadada lagi sudah istilah nang karaguan tuh kadada lagi nya. Biar biar tak pakai abahnya ada bang duit cuma jadi kita nih maka ulun tapi tentang kakanakan betagi baju ya kalau kemudian nambi ini hendak jual nukar baju hanyar tapi niat kita sudah ada sudah aku kina hendak hari raya aku bari si ano aja kita nah jadi kayak apa aja tuh nah pangaran istilahnya lah nang halangan nang mahalangi itu dia tetap dilaksanakannya itu jisi nangaran nang benar pada cita-cita tadi itu kita lah benar sudah jadi ya pian memberi anu le jadi ya pian memberi langgar le jadi ya pian hendak mano le kita kalau aja anak ketambanan kalau adanya duitnya pakai kada lagi itu sudah jelas kada jadi nang kita nyatakan hanyar tadi itu karena kita sudah ada berniat berdahulu sudah jadi kada boleh lagi nang datang nang hanyar nih mahalangi nang karaguan tuh kada ada lagi sudah ada kita lo kadang-kadang tuh walaupun sudah ada niat yang lo dahulu sudah berniat sudah sekalinya lalu jadi yang ini mun gitu kita ayo amun pian beriakan kada jadi kita kesamarindaan berjalanan amun kita kada jadi nukar ini nang buruk kayak menukar tapi mun pian nang kada jadi kita kawaja kaina biasa nang pian nyatakan tuh kaina gan dahulu aja iya bisa jual lalu kada jadi gan dahulu kita tunda dahulu duitnya tak pakai aja nah itu ngarannya tuh tidak benar pada cita-cita ngarannya. Jadi kalau orang nang benar-benar itu jadi kada ada lagi nang taradut karaguan. Kenapa ya? Karena dia sudah putus niatnya tadi putus kita sudah dipastiakan sudah digawinya sudah. Kan bisa kalau kita kayak itu rajin ya Allah kada jadi itu bisa kalau kita kancana anak 100 misalnya menyumbang nih. Tapi nukar rokok pangsoran ada di jalan nih kena aja nih. Nih ya anak nang abang arang kaguntung manggis dulu nih ada pang 2000 ganti ya padahal di rumah kita berniat sudah padahal kita di rumah tuh nah jangan itu bawa duit ke langgar nah ulah ada cilengan ke berapa kan nah aku dua nama bawa aja harga 50 lawan lagi 100 insyaallah 100 sudah kita berniat sudah lalu di jalan tuh pikir-pikir nah nukar satya ya kaguntung nukarnya alur tertinggal berapa 20.000 lagi membuat ujar syaitan syukur juga membuat juang itu jaka parai makinnya lagi nya. Nah padahal kalau orang nang niat nang bujur tadi itu kada ada lagi sudah biasa ya pulang ini mikir akan nang kita niatakan nang pertama dahulu nah itu jadi apa ngarannya kesempurnaan dalam ikhlas yaitu apa ngarannya inya kada ada lagi isar karaguan itu amun inya misalnya nang apa nganya dhaif ya kah atau napa ngarannya tuh nang kada terlaksana nah itu jadi berarti kita napanya tidak benar bukan tidak benar artinya kuatnya tuh kada benar lagi kada kuat lagi niatnya tadi habis nah yang ketiga ini nang bilang ya tadi nang biasa terjadi itu nang kayak itu kita tuh sudah berniat ya sudah kancang benar sudah cuma di jalan kah kena ada nama bisiki kah kena ada nang marayu kalau kada jadi ya lagi sudah padahal sudah ya kayak apa oke sudah kita kalau dijadi sekalinya misalnya nah itu ngaranya tadi belum benar Presiden habis kemudian yang keempat benar pada menyempurnakan cita-citanya itu dengan bahwa tiada menyalahi akan cita-citanya artinya niatnya nih yang benar lagi kuat itu seperti firman Allah Subhanahu wa taala minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullah alaihi beberapa laki-laki yang benar oleh mereka itu akan barang yang menjanjikan mereka itu akan Allah Subhanahu wa taala atasnya jadi kan kisahnya itu artinya benar pada menyempurnakan cita-citanya dan tidak menyalahi akan cita-citanya yang benar lagi kuat itu Presiden Allah di sini mencontohkan ketika perang Badar ya Allah perang Badar ini kan musuh berapa 1000 musuh orang Islamnya 300 saja bukan 313 musuh lengkap senjata nah jadi ketika napa ngarannya mereka menghadapi padahal musuh ini kuat-kuat banyak nih berjalan lengkap senjata seorang ada nama membawa nang
parang, ada membawa pedang, tapi kada lengkap sebagaimana orang dan musuh banyak lagi. Amun secara akal kita tuh lah, imbas sudah sampai ke situ, ini contoh nang anu nang kada benar nih. Oh, banyaknya orang, banyaknya musuh. Kita berikan kada jadi kan mulai di anu sudah, mulai di Madinah sudah di anuin Nabi sudah di anu kita menghadapi musuh. Kada tahu musuh itu berapa? 3.000 sekalinya. Imba itu sekalinya bubuhan orang-orang beriman yang 313 ini kada mundur satapak pun, maju melawan. Padahal mati anunya tuh, jaka kita tuh lah taruhannya nyata kalah sudah secara akal gitu nih. Tapi ujar Tuhan, inilah minal mu'minina rijalun, inilah beberapa orang beriman nang dasar bujur-bujur baik itu yakin sadaku membenarkan dengan apa nang dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Maka mereka hakun nih lah. Artinya menghadapi musuh 1.000 seorang 300-an aja. Karena mereka yakin Allah Subhanahu Wa Ta'ala sudah menjanjikan bila kita mati pun mati syahid surga sudah. Jadi biar bahkan mereka bahari itu mencari-cari kayak apa supaya mati fisabilillah. Kan? Jadi dang sanak, ayo kita turunan juga. Pian umpat ke aku umpat juga. Jadi jangan Nabi kayaknya dulu ikan masih halus lagi kada ulun hendak anu. Jadi mudahnya nang karena keyakinan mereka tuh benar-benar janji Tuhan tuh nah bujur-bujur yakin nya. Jadi benar lawan apa ngarannya membenarkan Allah Ta'ala nih. Nah jadi ada lagi sudah takutan apa karena timpa seorang kada apa-apa juga. Jadi Tuhan dasar bujur-bujur buhannya tuh. Nah, dasar bujur-bujur artinya tuh kuat keyakinannya, cita-citanya lawan nangku janjiakan tadi itu. Nah, kita ini kan tahu janjinya tuh tahu sudah. Cuma ganal janji nang di pasar lagi, ganal janji orang dunia lagi. Nah, mun aku tulak kelanggar, warung tutup. Mun aku tulak nih kada jadi anu aja. Mun tulak berapa nih pasti banyak dapat. Mun di situ dok paling ini dapat nang makanan, kan dapat kopi itu aja sakole aja. Padahal lain pada nang itu tuh dunianya sedikit aja itu seandainya kada pakai itu pun kita banyak benar hujungannya sudah duduk di majelis ilmu nih. Cuma karena kita ini kada benar janji anu kita nih, niat kita nih kada sempurna lagi. Lah takkan dulu aja bila pindah kada bebau gangan sop aja bulikin aku ada jadi. Nah, akhirnya ya tadi imbas sudah nang kawan bulik seikong turun aku jualannya nak pasar aku aja baik anu hasud. Nah, mudahnya ada lagi nang lebih kita yakini kebenarannya itu daripada nang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, itu ngarannya. Jadi orang nang sempurna ikhlasnya itu jasidin tuh kada ada istilah kada jadi tadi itu nah. Dia akan dilaksanakannya tuh Bang sudah. Nah, kenapa yuk? Karena kuatnya napa nang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, kita ini kan ya tadi itu Bang banyak kayaknya apa ngarannya cuma diyakini nang dijanjikan Tuhan tuh lebih besar daripada nang dijanjikan oleh dunia. Mungkin kita begawi misalnya yang lah memasar misalnya nang memasar nih nang tulak misalnya. Nah, belati pang harinya aja pas hujan nah kada anu juga kada ulihan juga. Kemudian pulang pas ke sana belum tentu juga orang menukari barang kita kada pasti lagi. Tapi kalau kita nang duduk di majelis ilmu kita melaksanakan suruhan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu pasti dapat kita sudah. Ketika kita masuk langgar masuk masjid Allahumma ghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik ya Allah didapat pintu rahmat sudah kita. Ketika kita masuk dirahmati Tuhan sudah. Karena nang kita datangi ini rumah orang paling sugih sudah nang mengabulkan hajat-hajat kita. Nang keperluan kita nih rumahnya di sini. Ya nah, sedangkan keperluan kita ini banyak benar dan kita hendak kabul barataan tapi kulir kada pastinya. Nah ini kayak ini tuh nah kita kuat itu kalau orang-orang nang sahabat-sahabat bahari itu bila jan Nabi kita berangkat nah siap tuh Pang sudah nang dua leki bini itulah malam pengantin siangnya pengantinan malamnya bulan madu Mbah mendengar bunyi nang teng ayo siapa nak berangkat perang ayo berangkat rahat nang nyamanannya nyala belum anu lagi berapa sekali jahanyar belum mandi lagi mencabut nah pedang nih kada jadi jangan bini napa tuh anu mencari anu jakit itu nang anu kaca pinggang nggak boleh mencari baju kemana aja nih tuh Nabi kita pengumuman sudah amun kita kalau aja aku esok aja gendol lah
mandi-mandi lo kena. Ini mau tak ada pada paham kah seorang ini malam pertama nih kada ada istilah nang orang nang sudah bujur-bujur tuh bila Tuhan menyuruh yang lah nang kayak apa aja nyamannya dunia, nang kayak apa aja nyamannya dunia, pang itu ngarannya kalah. Bah kada terpikir lagi nyaman akhirat. Nah, mudahnya kayak itu. Aja lah jawaban kita nih lah bila kita nih gawi aja asa kita yakin kuat-kuat bujur-bujur. Orang cuma ya tadi itu bang keyakinan kuat-kuat janji Allah Ta'ala tuh pasti. Dan pasti biar kita kada yakin pun tetap janji Tuhan tuh jalan aja. Rasakan aja. Sama aja juga. Kebahagiaan di hati itu nah diberi Tuhan kepada orang nang mantaati Tuhan itu. Bila kita nang kada pasian tuh ya nang lapah tuh nah. Nyaman aja kelanggaran pengajian jar. Yang ada tapi ada tanggungan bang jar. Orang tanggungan ibadataan juga. Ya ada aja kita tuh pasti ada sudah. Cuma Tuhan memberi ada qanaah, ada diberi Tuhan syukur, ada diberi Tuhan ridha. Yang lah itu nang ada didapat di pasar-pasar, nang di toko-toko tuh ada orang bajualan sabar, bajual syukur tuh ada bajual nang qanaah, napa nang ada aja. Itu adanya di majelis ilmu, itu adanya di tempat ibadah. Bila kita masih mau kita ini melaksanakan nang disuruh Allah Ta'ala nih, wah ini kita meninggalkan janji-janji nang lain-lain tadi itu diberi Tuhan juga. Ayo, ini kadenya sugih beratanang di sini nih, ya lah. Nah, tapi tahu aja orangnya padahal duit kada ada. Padahal di rumah ya lah, biji cilingan lawan bini, yo jangan kalanggar situ, yo wadah aja. Sampai masih kalanggar, tahu aja orangnya. Istilahnya tuh beban tuh nah, Tuhan memberi sabar. Ada biar sudah gitu. Nah, kita tuh kadang-kadang nang berat tuh kita anggap ada pian kadang-kadang tuh lah. Kita nih menganggap remeh ya kalau kadang-kadang bukan menganggap remeh jadi kita dah biar sudah nang itu. Jadi jangan bini kita nang kata pengajian, bini kita kata demo nyaman sabar-sabar ulun mikir akan tahu aja. Kayaknya kada rasuk lagi. Tapi kalau nya badu dua menuntut ilmu, badu dua kita sama-sama beribadah. Nah, jadi mbah nang jalan laki bah, bisa dipikirkan namanya itu isok ada ya pulang. Ya di guringan lagi yang gitu aja kita kada usah aja. Nah, guringan lagi esoknya muntaham nang bini yang lah misalnya. Tapi kalau nang orang kada seimbang, nang laki rajin untuk ilmu, nang bini kada. Bah malam itu kada tanggal langgar. Dibor dalam malamnya itu was mana apa kada bisa mikirakan ini. Nah dianggapnya berat masalah tuh berat aja. Jadi jangan lagi anu kan kalambu lah. Susah dulu aja. Nya memikirkan berat tadi tuh bang, sehingga lah kita kan dirawanya lagi sudah sampai esok, ya kah? Ada denang dimasaki ya, nang lagi nang nasi kuning pulang keluar ya lah. Nah kenapa ya? Karena jakanya kita nang anu tuh Tuhan memberi, nya Allah Ta'ala juga nang maturakan kita tuh. Nah jadi yakin sebagaimana nang niat nang nih cita-cita nang kita niatakan tuh yakin Allah Ta'ala lebih lagi memberi kita. Nah, ya tadi diberi Tuhan sabar, diberi Tuhan syukur, diberi Tuhan ridha, itu kena hujungannya tuh. Ngalih pian mencari sabar tuh ngalih. Apalagi seorang desa penyarikan terdahulu sudah. Mulai belum kawin sudah muha genah abang tarus sudah. Sakanya tiba-tiba imbah rajin nuntut ilmu, nah paling menggitir tangan lagi nah jaka kada aku jaka ada belajaran ya. Udah selesai, menggiming-giming napa? Jaka diunjuki tuh cangkir tuh pecah tuh dannya. Tapi napa yang ngarannya karenanya beilmu tadi diberi Tuhan ada sabar. Pastakana kada berezeki, mana banyak bisa dipikirkan ada aja nang seadanya dulu kita. Ada aja bawang lagi. Beres pang ada aja rasanya aja kena lu nelpon abah pang kalau ada kena ngirim aja nah walaupun ada aja tuh nang itu kada dianggap berat benar. Ya. Nah itu ngarannya orang meyakini lawan janji yang disampaikan oleh Allah, lalu inya bilanya menggawi ibadah itu kuat niatnya. Nah, kemudian yang kelima pulang. Nah, jadi para sahabat-sahabat bari itu inya yakin janji-janji Allah Ta'ala tuh. Pokoknya biar mati pun nya ketujuh aja karena surga balasannya. Ya Allah surga balasannya. Ya nang sahabat Nabi itulah ada nang sambil makan kurma kada saat makan di rumah. Kada saat makan berbunyi, ayo teng ayo siapa hendak berjuang, siapa hendak anu tuh Nabi kita berangkat sudah. Langsung mengukut kurma bodol di kantong.
Sambil di jalan, sambil itu musuh sudah siap di sana, seorang sudah si bersusun sudah. Nah, makan. Lalu betakun lawan Nabi, ya Rasulullah, mun ulun mati di mana ulun? In kutil tu pa aina ana. Amun aku terbunuh di mana ulun? Jadi Nabi kita di surga. Makan sambil mengunyah kurma tuh. Malam bati aja gini aja. Langsung maju. Mati juga pengujungnya ya lah. Malam bati aja, ini malam bati mau surga aja nang makan kurma nih. Jadi langsung maju. Nah, mana orang kan ada majunya lagi. Nah, sampai napa ngaraja kita tuh berapa puluh nang sidin orang ngalih mencari mayat sidin nih. Karena apa ya? Karena tak tutup lawan mayat-mayat orang kafir. Banyak menebas musuhnya. Sampai 80, 70. Kada ada yang pinandunya kecuali dang sanak. Jadi pinandu ada besi jari ini kasanya jari dang sanak kupang. Nah, akhirnya habisan dicancang orang. Melawan sorangan. Memakan kurma aja orangnya. Malam berarti aja gini aja masuk surga. Langsung menyerang musuh. Jadi dibungkar lain, dibungkar sekalinya ada. Apa ngarannya? Nih, tatimbun berarti banyak bana musuh nang mati yang jaga bana orangnya. Kenapa ya? Ya tadi tuh Bang, mereka sempurna niatnya tadi tuh sempurna napa cita-cita nang dikehendakinya itu. Nah, kita pun melihat musuh bina banyak, di situ jiganya mundur aja bukahan lagi sudah. Jadi gendul aja. Nah, jangankan musuh ya Allah, hendak tolak kalanggan atau pengajian, bini bebaju sudah. Kemana nih kita nih? Kemana? Kamu tapura kalau kada anak pengajian malam ini malam Selasa. Bila kemana pengajian, sarahai, perai seminggu aja. Mandang ancaman nang itu kan. Tapi ini lain ulun, ini kisah aja nih, jangan pian aja. Ini contoh aja. Udah baju sudah aja, nang kayak ini nggak ada mau. Urang dilayani terus. Bini anak ada sudah di jalanan ya misalnya tuh kayak itu. Nah, kada jadi ganti aja lo menelepon aja kawannya lah. Gantiakan aku aja. Aku aja nuna anak aur nih hari ini padahal. Nah tadi itu ya tadi itu Bang, pada aja kan tuh. Ayo kita dulu sama-sama berdua umpat dulu gini ada aja malam isok leon ya kawah kita malam isok ada juga. Nah, ya jangankan perang kita ya lawan bini di rumah aja kan mengalah sudah angkat tangan sudah. Sebelah aja mangi mancilingi belum lagi dua belah. Sebelah mata aja mengeje mana mencari orang kada. Amun sudah nang keduanya lawan muntung-muntungnya pulang angkat tangan nam sudah. Namun nang kayak itu tuh yang lah silahnya tuh. Lalu akhirnya kita kada benar dalam menyempurnakan cita-cita niat tadi itu. Jauh pang kita nih lawan kada kawan dibanding pang lawan sahabat-sahabat tuh ya Allahan. Ada kawan jauh menang itu ya Allah. Jadi ya kekuatan masing-masing lah nang itu istilahnya munnya. Makanya jadi munnya bini beilmu, laki beilmu nyaman. Ya sama pada mencari pahala berdua. Ya kan? Sama mencari nang ridha Allah Taala juga tuh. Nang laki sabar, nang bini sabar ya Allah juga nah. Habis. Yang kelima pulang. Benar pada segala pekerjaan dengan bahwa adalah ia dengan kelakuan yang tiada menunjuk ia atasnya sesuatu daripada yang di dalam hatinya melainkan hatinya bersifat dengan dia. Nah, apa maksudnya? Benar pada segala pekerjaan gawian bujur dengan bahwa adalah ia dengan kelakuan yang tiada menunjuk ia atas sesuatu ya daripada di dalam hatinya melainkan hatinya bersifat dengan dia. Maknanya Jasidin bersamaan di dalam dan di luar. Artinya nang apa perintah daripada nang kita gawi di luar nih lah nang anggota badan kita hendak sembahyang, hendak bersedekah, hendak memberi orang, hendak silaturahim. Nah itu memang perintah hatinya. Memang di hati itu dasar hendak kalanggar, dasar hendak napa ngarannya silaturahim. Jadi jena kayak apa isok minggu nih kita tulakan kemana nih ke Sarwanan berapa buteng, Sarwanan berapa nih, konang guntung manggis. Di rumah ada orang selamatan, beta semiahan ya semalamnya lah. Nah di hati nih, jadi pas kita tulakan itu sesuai dengan hati kita. Dasar hati kita tuh dasar hendak gawingin tuh, lalu kita tulakan lagi sudah. Berarti adalah orang tuh gawian kada sesuai lawan hati banyak kaya lah. Ya tadi marimba-rimbat di jalan tadi itu paksa meiringi kada sesuai lawan kehendak hati nih.
aja padahal aku anak anu pang aja manyan nih pang membawa ija tulakan ke sini aja awak lapah ada tahu di lapah ada tahu di anu jangan kan gurunum surangan nih karena kada solon hati tadi itu kada benar juga itu istilahnya itu kada ikhlas juga ngarannya. Nang bini sudah menukar haruan yang kalau iwak haruan pacangan apa ngarannya mulah nang sop anu nih gangan sop haruan yang kalau abahnya apa nih anu makan apa hendak ulah raun yang aja tapi ulun kan haruan bang sudah barang raun kali aja haruan barang raun kali aja oh nukarai gang anu nukar anu jadi bikin salah tukang warung bahnya tuh pang hendak raun pulangnya haruan sudah kutukarakan ya jadi aja pang iwak tadi tuh raun tuh jadi aja cuma kan sesuai lawan hati tadi itu. Nah, nangka itu tuh jadi itu kada benar juga sih. Jadi nanganan orang nang benar itu tuh jadi sesuai lawan hatinya. Sama di luar dan di dalamnya. Nah, dikit lagi pas aja nih Allah. Maka jika tiada bersamaan, niscaya tiada ada benar. Namun nya kada sama, ya kada sama nih hati lawan luarnya nih jadi inilah. Itu kada benar, ngannya kada ikhlas ngarannya. Bahkan terkadang adalah iya ria. Nah, mungkinnya lagi sudah. Seperti apa? Menzahirkan di luarnya, menzahirkan ia akan khusyuk anggotanya. Di dalam hatinya supaya dipuji akan dia. Nah ini peserta tasawufnya nih Allah. Jadi luarnya karena ada nama lihati, karena ada yang menilai, karena ada bintuha akan ada datang ya lalu buku piahai begamis saya seumur hidup harus begamis. Mbak datang apa ngarannya bintuha lalu wae song kalanggar 5:30 duduk sudah. Rajin nang orang nang masbuk harus mbak sudah bulek nang menilai kita tadi itu normal pulang masbuk pulang nah itu aslinya tuh yang lain aslinya itu tadi tuh nah ini secara nang jarang anu nih ada rianya nih ya tadi contoh jalan tadi itu nang kada sesuai kehendak kita tuh padahal anak benjar bang ya tadi aja cuma nang kakanakan nih nak sama anu aja nak sama tapuraan ya padahal jangan kebenjarnya. Nah, jadi biasanya kita tuh malah berataan nih. Kita tuh mun sesuai lawan hati kita tuh nyaman, dibawai nyaman. Napa nih makan apa nih aja? Menawari pulang makan apa aja sesuai lawan hati seorang. Tapi lah kada sesuai itu makan ayam jauh kada aja, kanyangnya padahal lapar ay. Kada apa kada tapi kada nyaman loh, Bang, kada sesuai lawan hati tadi itu. Nah, kalau di sini contohnya di dalamnya ria, di luarnya inggih khusyuk harus sembahyang nah padahal di dalamnya kada sesuai. Nah itu kada benar jadi artinya luar dalam balainan. Jadi ngaran orang ikhlas itu dasar dari hatinya tuh dasar hendak membantu dasar hendak bujurinya sana sudah. Jadi kada baguluk kalau kesah kada gelisah memang ini hendak itu sudah. Kayak pian mulai di rumah tadi ya kalau malam Selasa pengajian udah berdahulu di rumah tuh sudah berdahulu kita betapi siap tuh sudah. Jadi biar seandainya apa ngarannya seandainya nang lawas juga tuh ya Allah berbunyi sudah tatap aja karena niat sipian sudah niat sudah ada sudah di hati sudah padahal kawan membawa itu dia kabanjai baruan padahal ada yang membawa itulah ke anu kada aja kau nak kelanggar aja nah itu lalu pas kita batis awak berjalan ke langgar nah itu ngarannya sesuai luar lawan dalam ngarannya. Nang terakhir nang keenam jasiden benar pada segala amal yang batin seperti khauf itu takutan lawan Tuhan, sabar jadi bujur-bujur inya khaufnya nih takutan lawan Tuhan desa bujur-bujur takutan kada wani nya lawan Tuhan makanya nya kada wani maksiat makanya sembahyang sabar tawakal yaitu bahwa mengetahui akan makna khauf dan raja dan sabar dan syukur dan tawakal dan lainnya serta merasa akan sekalian di dalam hatinya. Nah jadinya jadi maasi lawan Allah Ta'ala tuh ya tadi nya takutan lawan Tuhan ya kan kawanya bersabar kawanya tawakal kenapa ya karena gawian-gawian amal hati ini sabar khauf kemudian mengharap lawan Allah Ta'ala kemudian pulang napa qanaah segala lain-lain itu dibalas oleh Allah Ta'ala sama dengan amal zahir. Kita sembahyang itu amal, kita sabar itu amal juga, ibadah juga itu ngarannya ya, ibadah juga kita napa ngarannya berdoa mengharap Allah Ta'ala itu pun ibadah juga ngarannya. Nah, jadi lalu inya napa ngarannya bujur-bujur menggawi karenanya yakin
gawiannya luar dan dalam itu dinilai oleh Allah Ta'ala. Walaupun makhluk kada tahu, tapi seorang tetap menggawi. Kenapa ya? Karena yakin bahwasanya nangku gawi ini kada sia-sia. Nah itu hanya ikhlas tadi itu. Kemudian kaina insyaallah minggu kina habis sudah bab ikhlas tuntong sudah. Jadi alhamdulillah yang Allah sudah 2 bulan ngisanin aja. Kemudian kaina insyaallah minggu kina bab yang ketujuh menyatakan tawakal. Nah tawakal itu artinya apa ya? Percaya lawan Allah Ta'ala. Pokoknya apa aja Tuhan, oke, sudah. Nah itu hanya tawakal. Kayaknya insya Allah minggu kina kita kisahkan. Berubah ya, judulnya. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat, ilmu diberkahi Allah Ta'ala, ya kan? Kemudian hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala, anak-anak kita yang saleh-saleha, selamat dunia, selamat akhirat, berkumpul di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.